Halo, apa kabar sahabat sisi lain dunia? Nah sahabat, bumi yang kita huni ini mempunyai banyak misteri dan hal-hal unik yang tersembunyi bersamaan dengan luasnya wilayah di dunia ini. Meski keadaan iklim yang terjadi di banyak wilayah sedang memburuk, namun masih banyak fenomena-fenomena memukau yang sangat sayang untuk dilewatkan. Nah sahabat, berikut ini adalah 5 fenomena alam yang sempat menggembarkan banyak warga. Tapi sebelum kita bahas lebih lanjut, bagi sahabat yang belum subscribe, jangan lupa untuk tekan tombolnya yang ada di bawah ya. Terus juga nyalakan loncengnya, biar sahabat semua tidak ketinggalan informasi menarik lainnya dari sisi lain dunia. Awan mengerikan hebohkan warga. Pada 13 Juli 2021, sekelompok warga di Burkittsville, Kentucky dikejutkan dengan penampakan awan misterius yang terjadi di dekat pegunungan sekitar. Awan itu nampak mencuat dari bawah ke atas, berbeda dengan awan pada umumnya yang berada di atas langit. Sontak karena kemunculan awan yang sangat aneh ini pun, banyak warga yang kemudian mengabadikan fenomena tersebut. Selain bentuknya yang aneh dan tak lazim, awan ini juga menimbulkan suara yang menimbulkan ketakutan di antara para warga. Pasalnya suara tersebut seperti suara yang tidak berasal dari bumi, namun dari alam lain. Beberapa peneliti mencoba menjelaskan kejadian alam yang satu ini. Mereka mengatakan jika hal ini hanya akan terjadi jika kondisi cuaca di sekitar sangat tepat dan kejadiannya pun tak akan lama. Tapi menurut sudut pandang para warga sekitar, keanehan awan ini menimbulkan ketakutan akan kejadian lanjutan yang terjadi akibat munculnya awan gelap tersebut. Karena biasanya awan seperti ini akan membawa beberapa curah hujan lebat dan hujan es parah yang bisa merusak dan menimbulkan banyak kerugian bagi mereka. Awan hitam mengerikan selimuti kota. Pada 12 Juli 2021, warga Polandia dikejutkan dengan munculnya awan hitam mengerikan di atas langit pada pagi hari. Awan hitam itu seperti gelombang lautan yang bergejolak di atas langit dan membuat pemandangan yang sangat berbeda di pagi hari, menyebabkan ketakutan bagi para warga yang saat itu sedang ingin beraktivitas. Awan ini menjadi tanda akan munculnya beberapa kejadian alam yang akan melanda wilayah tersebut seperti angin kencang, puting beliung atau bisa jadi hujan es yang akan terjadi. Nampak gelombang itu sangat menakutkan dan berbeda dari awan pada umumnya. Warna hitam pekat yang ditimbulkan pun menambah seram pemandangan seram saat itu. Namun di balik kengeriannya, formasi awan aneh dan langka ini sangat sayang untuk dilewatkan. Hingga beberapa warga pun mengabadikan momen itu dengan merekam dan memfoto formasi awan hitam tersebut. Awan aneh berbentuk manusia. Pada beberapa saat yang lalu, seorang fotografer membagikan gambar matahari terbenam di Yucatan de Vesbo. Hal tersebut pun seketika ramai jadi perbincangan banyak warganet yang melihatnya. Karena dalam foto itu nampak awan dengan bentuk manusia yang mereka yakini sebagai Yesus. Namun mereka sendiri masih belum yakin apakah itu kejadian asli ataukah hanya sebuah trik editing semata. Dari gambar yang muncul di foto, pria itu nampak sangat mirip dengan patung Yesus yang berada di Sao Paulo, Brasil dengan tangan menengadah ke atas. Kemiripan inilah yang membuat banyak warga mengatakan jika itu hanyalah hasil editan foto. Namun sang fotografer lagi-lagi meyakinkan mereka jika itu bukanlah sebuah hasil editing. Sebaliknya, dia menekankan bahwa sosok di matahari terbenam itu adalah efek dari pareidolia, sebuah fenomena psikologis di mana orang tersebut melihat sosok yang dapat dikenali dalam objek acak. Pulau dengan tanaman raksasa.
Keindahan alam di Pulau Sakhalin sangat memesona dengan berbagai keunikannya. Di bagian utara pulau terdapat pohon aras, sebuah tumbuhan asli pegunungan Himalaya. Sementara di bagian selatannya tumbuh banyak bambu tropis. Dari 1.000 jenis tanaman yang ada di pulau ini termasuk yang terancam punah. Yang paling mengejutkan datang dari sejumlah tanaman yang di tempat lain memiliki ukuran kecil namun bisa berukuran raksasa di sana. Sebagai contoh tanaman burdok yang biasanya tumbuh hingga 70 cm, di sana tingginya bisa berkisar 2 hingga 3 meter. Tanaman raksasa sekali ini sangat menarik perhatian para ilmuwan pada era Soviet untuk menemukan jawaban dari fenomena gigante. Para ahli geologi mentransplantasikan burdok dari Sakhalin ke bagian Eropa Rusia. Semua eksperimen yang mereka lakukan setiap hari tak memberikan hasil yang memuaskan. Namun akhirnya para ilmuwan mendapatkan penjelasan atas kejadian ini. Ternyata gigantisme tidak memengaruhi semua tanaman di pulau itu, melainkan hanya pada tanaman yang tumbuh di lokasi-lokasi retakan kerak bumi bagian atas. Awan berwarna di Malang. Di media sosial beredar foto yang memperlihatkan kondisi langit tertutup awan dan memancarkan warna pelangi pada beberapa waktu yang lalu. Narasi yang dituliskan pengunggah, fenomena langit ini terjadi setelah gempa bumi. Beberapa pengguna Twitter lainnya juga mengunggah foto yang sama, memperlihatkan awan dengan pancaran cahaya. Foto tersebut telah dibagikan ulang sebanyak 62 kali dan disukai lebih dari 565 kali oleh pengguna Twitter lainnya. Kepala Bidang Mitigasi Gempa Bumi dan Tsunami BMKG Daryono mengatakan, fenomena langit tersebut tidak ada hubungannya dengan kejadian gempa yang terjadi di Malang pada beberapa waktu yang lalu. Tidak ada hubungannya, ujar Daryono saat dihubungi Kompas.com. Menurut dia, fenomena pancaran sinar pada awan setelah gempa hanya kebetulan. Nah sahabat, itulah beberapa fenomena alam yang sempat menggemparkan banyak warga. Bagaimana menurut pendapat kalian? Jangan lupa untuk tulis komentar kalian di bawah ini.